संग बहुत तेज लकूड़ा आ रहा था। लकूड़े के साथ में ऊपर मतलब 30-40 फीट ऊंचा चले गए, हमें ना पता कहाँ गिरे, क्या हुआ। कम से कम 50 फीट दूरी थी और गाड़ी हमारी खड़ी थी, वो रस्सी पकड़ ली थी कि अरे ऐसे हुआ, हम जान से रुक जाएंगे, नहीं रुक पाए तो अभी वो रस्सी टूट गई, ऊपर चले गए। कम से कम 50 फीट ऊंची से और करीब 30-40 से ज़्यादा होती, मतलब बीच मकान गिरे थे। मैं टीन से, टीन गिरी, टीन के साथ में ही चले गए थे। Khwnai mankha do norok tabuk social media viral wng tongmani Uttar Pradesh ni tin bai baksa nokbar uri thangnai o Nanhe Miya ni khukni kok. Bo sai khwnarwmani je 30, 40, 50 feet ni moton ucha o bo tin romwi tongphuru bono uri rwi twlang thangkha hinwi saimani mote. Uri rwi twlang thangma bai tola kwlaimani pore bo jokhini wngwi bini yak yakung bai khe tabuk social media rogo kasumwi phaikha.